marhite-hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jahuba do tanoon, marhite-hite hata ni Jahuba do majadi akalangit. Marulupolo mahamu aleyak kapartigor mga sahod Jahuba, talupdo maredde akka na ujur marroha. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok moliate do hami tuho, ala ditaluhon hodo dosa, dohot hamatean marhite-hite hama matemi. Ala disedangi ho tanoman nami, asa marpakiriman na mangulu hami, ala ni haheheon mi. Dang pola bemabir hami mida hamatean, ay hodo uluan nami, ruasmu do hami. Di paucat hodo hami sian haholomon tuhati uron, sian hamatean Tuhan uluan. Atong pergugui mahami mamuji dohot mangalui ho ari-ari, pasanga poko di bagasan hapor seon na mangulu, pay masahat hami tulabungmu. Amen. Tangihon hamuma patik nidebata, ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jara dang jadi sumanonmu, manang ahan na di banua gijang, dohot na di banua tongon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang siuluan. Dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohatta de bata, jala ikon holong rohatta di iba, jadi iba marsoba tu sobaon, manang tu gana-ganaan, mangidu hanguluan siani, jala dang jadi oloan begu, manang ulpuhan ni hadatuan, jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Atong rak manggidugogo mahita tu Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, say pergugoy mahami, mangulahon na hopar tu patik mi. Amen. Topati sune, tambar
Tatopotima dosata tutuhan debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujau hami do goarmu nabadiai. Ala na targogo hami marningot dosa nami. Say marasin roha mahobi da hami on. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabi jolma ala ni hami. Namate jala na hehe siyan namate. Nama naik tu benua gijang doho mangod dihon hami. Asi maroham di hami. Sepatok tong madihami. Roha hamauliateon tuho. Otod di perbadia pangapul di namarsak roha. Pamalu masaluhut na bernit. Binahen ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitian ni asi ni roha, say unang tulak hami, say tangiho mahami, ho ale debata ama anak doho todi parbadia, amen. Tabigema baga-baga ni dibata taringo tu hasesaan ni dusata. Para siroha jala perdinggan basa do jahuba labat tarimas jala para siroha gudang. Dang dibahe tu hita hobar tu aka dusata jala dang dibalos tu hita hobar tu aka hajatotta. Songon asin roha ni ama-ama mida aka anakna asin roha ni jahuba diaka nama kabiari ibana hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Ni debata turpu epistel di ari mingguon ima tersurat sian buku ulau ni apostel bidutulu mamuka sian ayat 12 sahat rodi ayat 10 sia tajahama margati soring alai di ayat parpudi rak mahitan non majahahon alai mardidei si Petrus ninama madok na toropi. Hamu halak Israel, buasa longang rohamuna midaon, buasa hami diberengi hamu, songon nahira gugunami sadiri, manang hadalutan nami mabahen mardalan halakon.
alai di suadahon hamudo nabadia jala partigori dipangido hamudo lehono tuhamu pamunui. Asa alani haporsiaon di guarna do dipergugui guarna halakon nani ida jala na tidadamuna gabi dilehon haporsiaon nasia tuhanido hahisaron tu ibana di jolomuna saluhutna. Alai dipasau debatado di si na pinabuana hian marhiti-hiti hatani saluhutna panurirang madok sitaw na bernido anggo Kristusna. Atong pauba jala paulak hamu marohamuna asa tarsesa dosamuna ima sahakna martua do aka na tumangihon hatani debata jala na upiopsa. Amin. Tidakon maha porsiautai songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaw ni sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai ima na nitubuhon si Maria nagabe-gabean sa todi perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanu atoru dung ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manay tu surgo lau hudul tu syamun de debata Jahoba amanai pargogo naso hatudusani disima ibana pay mamula sogo tutanoon manghumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di todi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan di halak Kristen akan nabadia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na madok mula mangolu sogo dagni halak nong mate dohok dihanguluan no sarosuda. Amin. Shalom. Huriani tuhata, tata kasih maju sebagian tiking nama dot nama ragam nama dipat di mingguta saderion. Minggu tanggal 10 April 2020 sada. Na perjulu guarna mingguta sadarion minggu misericordias domini. Na paduahon topik minggu. Gok asini roha ni Jehovah do tanoon. Na patuluhon pensiun sian parhalado manang purna bakti. Hari Sabtu tanggal 20 Maret 2020 sada gonopma marumur 65 tahun. Inata situa R Borugultum
Inganan Kalimati, Jakarta Barat. Khobar tu aturan ni huriata pensiun ma nasida sian parhalado. Mardomutusi patupon ni huriata ma pelepasan pensiun Minggu 10 April 2020 sada di Perminggon Arian pukul 10 WIB Jala Patupatado Papungu Pelian Tujolo di Perminggon Manogot Arian Dohot Botari Pasahaton Hamuliaton Nirohata di Pakobasion Nasida Nasalilingon Marhite amplop naung di Parade Huriata Duksipul Minggu Arian urutatama acara ramah tama di Serbaguna Laos Tiktingon ma udangan turuas seksi-seksi dohot parhalado Tuhan debatama nama masu-masu mangaramoti nasida sude keluarga pinopar nasida calon sintua lahu manguduti program huriata tahun 2020 sada taringot manabai calon situa ima pada sipon pakobasion di huriata alani pinangidoma tu ruas manang rayon-rayon asa mangeririt nalaho calon situa. Naponopon sosialisasi gerakan Rp1.000 ruas membantu dana pensiun HKBP. Mardomu tu surat Nieporus HKBP tanggal sia Maret 2020 sada ima taringot tu gerakan Rp1.000 manggarar utang ni dana pensiun HKBP. Alani mulai bulan April 2020 sada patu paon ni huriatama poti parasian dipitu masuk gereja laho mangurupi dana pensiun HKBP pusat tapasahat ma saluhut nai di bagasan lasni roha napapituhon jadwal ibadah Minggu 25 April 2020 sada naperjulu masuk jam 6.30 WIB bahasa Batak rayon pitu walu 10 sada dot rayon sada. Napaduahon masuk jam 10 WIB bahasa Batak rayon 2 5 4 dohot 10 2. Masuk jam 10.05 WIB bahasa Indonesia ibadah khusus. Masuk jam 10 WIB bahasa Indonesia rayon tolu, rayon onom, rayon sia dot rayon 10. Pendaftaran perguru Malua Manang Sidi. Nah perjolo hobar tu program ni huriata tahun 2020 sada 2022 nomor domuan tu yanak koni ruas ni huriata nanaing madohoti parsiajaran Sidi alani tu yanak koni ruas ni huriata nalau madohoti parsiajaran marguru Malua Manang Sidi asa madaftar tu sekretariat ni huriata mabuan surat pengantar sian situa rayon manang buku pelian ruas. Nah bagian B CD khusus. Khobar tu haputusan sermon hari Kamis tanggal 8 April 2020 sada patupon ni huriata do CD khusus tu yanak kota ruas nama umur minimal umur 20 tahun. Alani tu ruas nanaeng madohoti acarai tadaptar ma tu sekretaris gereja manang situa rayon doho syarat mabuan surat pengantar sian parhalado rayon dohot buku ruas dohot surat terdidi 12 ruas namoding nari hari Senin tanggal 12 April 2020 sada nunga jumolo moding amata binsar siahaan nainan umur ono puluh sia tahun nah hinabaluhon ni inata te boru marbun manadikon opat halak dak danak bawa tulu halak nunga marhasohotan sada dang dope inganan rayo 10 tatangakon ma keluarga namar si taunoni di pargugui debata jala tumibu tarapul namangihut bagian diakonia sadarion dung sipul tikting madok hata panorangyo do Dewan Sosial ni huriata taringot tu kondisi keuangan sosial ni huriata dohot program tahun 2020 sada jala mabagi amplop desado nasida sadarion Minggu 25 April 2020 sada sonima tikting namasa di bagasan samugion mauliate pindah saat ma tu seksi nama dokata
Salam. Salam sehat dari Huri HKB Cingkareng. Nani hormatan Amang Uluan Pendeta S. Togatorop. Nani hormatan amanami iman inanami parhaladu ni Huria HKB Cingkareng. Nani hormatan sudi ruas ni Huria HKBP Cingkareng. Jongjok kami son akamang inang naksongoni yanakon namin na posubulong songon tikting nauk tabigi nong di pasahat ni situata nakining ima pasahaton keuangan ni Huriata naksongoni program ni Huriata na naik sulonon ni Huriata ima melalui diakoni sosial. Na perjulu pasaton nami ma di tonga-tongata kondisi keuangan ni Huriata di Bagasan Sadarion molo tabereng kondisi ni keuangan di Sadarion per 18 bulan 4 2001 gudangna 25 juta Alesia 25 juta on adong DP pengeluaran naso keluar jadi bolo di keluar honon adok kurang lebih 16 juta ba muru mano ni 25 juta berarti yang alung be 10 juta be anggo keuangan ni sosial be alai na pos dero hanami ruas ni uriaon na selilingon nunga macebahat pasahaton akka pilihan naksongoni akka sumbangan di tonga-tonga ni Huriata jalahami sian dia kuni sosial manang sa kuria mole tu gudang lo pasaton nami di tonga-tongata. Poin na berikut pasaton nami dotong di tonga-tongata na perjulu ima pilihan janji iman. Ya pilihan janji iman on tapasaha maon tanggal 25 bulan 4 tahun 2020 sada. Jadi koreksi sauti akamang mohon izin tu parhalado ia amplot na pinasahat ni parhalado tadi Bagasan Sadarion ima tu amplop tu inang na pensiun ataupun na bakti amang inang sintua boru gultom. Jadi yang gua amplop diakoni sosial malang janji iman tanggal 25 do pasahatota di tonga-tonga di Huriaton. Jala anon bagian nami ma duk selesai minggu kebaktian siangon di jolo ni Garijata. Jala anon di sianon aka petugas sosial do anon mabagi tuhita. Na berikut muse pason nami di tonga-tongata ima malam dana. Jadi bolo malam dana sebenarnya bolo didok malam dana wah ini besar ini. Berarti ada musik, ada yang lain-lain. Alayalani COVID-19. Jala ikon adong doison protokol kesehatan. Dan mungkira anggonya namin yan manang hurion jo nami do sudah hita ruas. Marlas ni roha pasahaton untuk penggalangan dana tu diakoni sosial alana dari kita untuk kita. Jadi ini diakoni sosial ini harus perlu kita perhatikan dari kita untuk kita belati natuhita don alai marpangi dua duhita tutuhata saya di pasahat tuhata tuhita hahi pason ini na berjolo bolu hipat sipat tong bapas tidoi bedang alung namar sahih dangi. Berarti keuangan di Huria tetap di mana di sini. Berarti makin tambah lagi. Jadi doa kita sebenarnya sehat kita semua. Ruas di Huria HKB Cingkarengon. Jala lasmaruhata kamang. Moloropen non parhalado ni Huriata. Naksongoni desa ni Huriata. Lau majupangi tu jabutabe. Lau pasahaton undangan. Tu bulan 5 tanggal 20 sia. Topet hari Sabtu. Lasmaruhata Majalo parhaladota naksongoni pengurus desa asa marlas ni rohahita di tanggal 20 sia bulan Mei. Jala di siman no kita tapasaha ma di Bagasan Tangiang naksongoni las ni roha. Jala adong luhu patu pahami akamang di son molo dung mulak kita non sang kebaktian mingguon adong dohu patu pahami ima jahe ya jahe di pasupa inata sia dekini sosial
Jadi ini jahe ini panas-panas. Jadi untuk kesehatan juga ini. Jadi sambil kita minum jahe, baru nanti petugas-petugas diakoni sosial pasahaton amplop tuganup kita marsada-sada. Jala amplop ope janji imanon boy doon nak kainang perkeluarga, boy doon secara individu. Jadi boy do tongo di papungu di sada keluargai rap pasahaton di bagasan lasiroha terlebih di bagasan tangyang. Songoni mara nabuy panorangion sian hami diakoni sosial huriah kebisingkareng. Mulai tema dihita salu na Tuhan memberkati. Tapasahat ma peliat tatujulu maredde mahita.
Damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima nama ngaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhata hatani debata mamakulingi hita di minggu sadarion ima minggu misericordias Domini namar lapatan guk asini rohani jahubado sadok tanoon ima natar surat di pasal men 100 mamukka sian ayat sada rodi ayat 5 songonoma tersurat disi. Haleluya. Madok mauliate mahamu di jahuba.
memiliki tentara yang memang terlatih dan peralatan-peralatan perang yang sangat luar biasa pada zaman itu. Beribu-ribu kereta perang, kuda-kuda perang, pasukan Nasida, beribu-ribu orang. Tapi sedia gudang mahalak Israel, saya tengah. Alebu itu Nasida meluas ya nih. Bukan karena mereka hebat, bukan karena mereka kuat, bukan karena mereka istimewa, bukan karena mereka memiliki pasukan yang terlatih sehingga mampu menaklukkan sebuah bangsa yang besar. Tapi di sana karya Tuhan yang luar biasa. Tangan ni debatado namangodihon Nasida, beragam cara. Ketika mereka tidak memiliki makanan di padang gurun, Tuhan menyediakan. Mereka minta makan daging, Tuhan sediakan. Ketika mereka terdesak oleh musuh, Tuhan tolong beri kuasa untuk Musa sebagai pemimpin. Bagaimana Laut Merah terbebas, terpotong, dibebaskan, mereka bisa menyeberang. Dada alani haistimewan Nasida. Udut tusimu sahat tu Kanaan. Begitu mereka sampai di Kanaan, tanah yang dijanjikan oleh Tuhan. Dipatiki debataro Nasida nasoja di Homanobba debata gana-ganaan nasojadi tinggal honommu debata ido benarong dipatiki Nasida ditiki di Gunung Horeb di Sinai audo Jehovah debatam ninna debata tadang jadi marakku pau. Kenyataannya apa? Patik pedua hon laki patik na di jahahon ni para gedah tu hita dang jadi ganaummu jaladang jadi sumanommu. Kenyataannya apa? Manumat do Nasida akka keyakinan hapor siaw nadong dina humaliang Nasida marlauk do Nasida dak satia tu debata walaupun tangan Tuhan yang membebaskan mereka, tangan Tuhan yang memberikan tanah Kanaan kepada mereka, mereka menikmati kemakmuran menjadi bangsa yang sejahtera. Aleduk sejahtera lupa dengan karya Tuhan yang luar biasa itu sebenarnya. Itu malo dipaingot per pasal minon madok moliate mahamudi Jehovah. Lapatan ni ingot banasa dengan bahasa ni Jehovah na jinalom di tengah-tengah ningulum hamoliate hommai. Jangan lupa seperti umat Tuhan di sini. Itu benda saya dipaingot Nasida. Alai unang lupa hita. Saya totong do asini rohani debata manok tong tu Nasida. Saya totong do holong ni rohanai danggabe marpatcoho tani danggabe morui jalanak tu hita pe undang lupa hita dang ala burju hita mana kita mazol mano burju sehingga kita beroleh keselamatan itu bukan kalau perlu saya dihita salihuna baka jujuk do talaosi patik ni debata nanidok ni debata hata ni debata. Bahkan mungkin kehidupan kita tidak sesuai dengan apa yang diinginkan oleh Tuhan dari kita. Alenak pesoni ima belgeni holong ni debata kasih Tuhan tetap dia tetap setia di sepanjang zaman. Ido naking guare minggu tahun misericordias Domini guk asini rohani Jehovah dosa dok tanoon tung ala asini rohani Jehovah do ngulutaon dari gugutai mulut padu-padu penwaing kondisi yang masih tetap ancaman bagi kita di kondisi pandemi COVID-19. Saya ada tantangan amat saya berat katanya. Rap do kita mengadupi dope dangadong dope nabui do honot bahwa saya akan terbebas dari sini walaupun kita udah divaksin dan gak bisa minus 100% nate tong rekod totok kita alita jalo magugu siat Tuhani ta jalo mabisuk asa mampu kita mengadupi kondisi nama saon tapangasahon maibana tapangasahon Tuhani lau mengurupi kita natuk yate madongani kita disudi pardalanan ninguduta nang apostol Paulus pe dipaingot do huriyai molota jaha
di sada Tesalonik 5 ayat 10 lalu. Didok di si madok mauliate mahamu siala saluhuna. Ai ido pinangido ni debatasi kamu marhidi-hidi Kristus Yesus. Mengucap syukurlah dalam segala hal. Dan itulah yang diminta oleh Bapa di dalam Kristus Yesus. Dipaingot madok mauliate siala salihutna. Lapatan ni do nata syukuri di ngulut tahun. Apa yang mau kita syukuri dalam hidup kita? Manang bulu dohon tak tidak ada yang mau saya syukuri dalam hidup ini. Alena yang dipengot hatani di batado hita. Tentu ikon hati dakonota do diurupi do hita di pardalanan ningoluta. Maka bersyukurlah. Diramoti do hita. Maka bersyukurlah. Odo nekon saya dipengot di batado hita. Jalanan dengan dohononna di son ima. Bersyukurlah mulai dari hal-hal yang kecil. Nah paling umek-mek. Kita jangan berkata bersyukur karena hal-hal yang besar saja. Dao. Aleno mek-mek be. Nau mek-mek sahali be. Sekecil apapun itu. Molo Andar Ismail sada penulis renungan. Di surat Tonibana sada renungan. Di do imana istilahnya songonon. Jika ikan yang besar enak, jangan lupa ikan kecil pun sangat nikmat ninne mana. Mulut tebu dek kena belga, ingot tamu mah dek kena mek pe, macai tebu situ dua ini na. Contoh ni mana do rupani. Mulut ibui disajikan ikan mas, imahalak bata kate. Ikan mas apalagi Nabi Nur ni hula-hula sampai 1 kilo sudah rupanya. Tabu di tabu. Arong upi habarak ni se. Ati na humibat. Tabu. Alin nang lupa hamu arong gui kena mek tong na tabu ninna. Mulu ikan laut ikatiri tabu do tong ikatiri ati. Yakin daw itu mulai baik pote jengkol dengan namu se. Wah, luar biasa do. Lewat orang lain, lewat tetangga tidak. Dilihat alih neneng dohonon na disi bahwa sekecil apapun sebenarnya yang ada dalam hidup kita ini semuanya itu harus kita syukuri. Ikon tahamuliate hodwe ko tahamuliate hodwe dak say hal na belga neko masa di nguluton asa marhiti sieni mahita neng maduk muliate ketika kita Tuhan berikan izin ya. Termasuk bahwa kita masih bisa bernafas, kita masih beroleh oksigen. Seandainya bumi ini kehilangan oksigen, coba kita bayangkan. Isa de sisi budu dohonok ta menek rohat tadi sia, itu kan hal ummah, itu kan alami. Iya betul. Saya pernah tinggal di daerah pelayanan yang sangat tinggi di sana apabila terjadi kebakaran hutan. Ya jujur aja di daerah Riau. Mau terjadi kebakaran hutan ini, semua perusahaan tidak bisa kerja. So sudi. Dengan so sudi, so mas sudi ekonomi, kan itu dia. Semua anak-anak sekolah tidak boleh pergi ke sekolah. Semua di rumah terkurung. Sudi. Kalau keluar pergi baca pintu, semua rumah ditutup. Karena apa? Asap. Ya hurinukut di sibah. Holan udara PHP siga. Di ngulu namion ay gabiya mahami HP narohaku gabiya mahami buidu hami HP gabi marsahit ala nyo buidu hami gabi hatop hancur ala niki dan hanya satu hal yang terjadi ya di sekitar kita. Jadi nataduk di si kecil apapun ketika Tuhan mengizinkan kita masih bisa bernapas dan menikmati oksigen, hal itu juga harus sesuatu hal yang
kita syukuri. Lah sini marana neng dohonot apa? Nang pedinguluton. Bagaimana kita membangun rasa syukur? Rasa syukur. Apalagi kita halak Batak. Terkadang muradu kita menganggap remeh. Apalagi yang orang perbuat. Nah yang dohononna sekecil apapun karya orang, baik yang kita lihat baik untuk dirimu, hargailah. Sekecil apapun. Idu nataro naking takulan hal-hal nebelge. Na mepe. Mula dong bawahanmu di karijo disuruh ho. Kemudian dia lakukan. Katakan terima kasih. Walaupun itu bawahanmu. Mungkin OB. Halo. Majui pi misi sona. Nda misi du jitok. Ambil teh dulu nak. Ibuat tes. Tainum. Dok mau lihat. Itu menghargai. Dengan sendirinya di dalam diri kita juga ada rasa syukur. Walaupun itu hal yang lumrah deh. Tuh anak kota pe, mulai suruh, nah ambil dulu teh. Mama udah haus ini, papa udah haus. Dibuat tainum. Ikut para siajari dong dok mau lihat. Al ada dana kipe, dengan sendirinya dia sadar bahwa apa yang dia lakukan itu walaupun itu sederhana, tapi di dalam dirinya terbangun rasa syukur. Madok muliate, hargai ya, apa yang dia lakukan. Bagaimana kita juga hargai kesuksesan orang. Itu bagian dari membangun rasa syukur kita. Dakolak keberhasilan tanah kota syukuri. Ketika orang lain juga sukses, kita harus syukuri. Termasuk keadaan orang. Ngululam mardohar na dilabungmu, dohot tu bersyukur. Unang gabi latih. Ulu nih, tinad dia doon. Alam mermobil baru tetanggam keberatakku. Hamu kaina pe jujuk di, ala baju baru dongammu, hamu nak keberatan. Ala tas baru mana, nararamu sih. Ulu binoto lu deh. Marara tas naik minna terus nggak bilang minuto hadirupan. Ya bersyukurlah, terima kasih Tuhan, teman saya ini sudah bisa berpenampilan cantik, gemulai, bisa senyum-senyum, cipika-cipiki alin yang danggui ya. Bagaimana kita mensyukuri itu? Artinya apapun yang orang rasakan. Aidu nak didok di ayat 5 teh. Didok perpasal menon. Asa hupaidaida hadoharon niyak kana pinilimi. Hadoharon mardohar berarti kesejahteraan, kemakmuran. Niyak kana pinilimi ima bangsa Israeli. Asahu halatson halalas ni rohani bangsomi. Bangsomi do nggak gebilas rohana. Ade doau marlas ni roha. Bagaimana aku ikut juga bersyukur dengan apa yang Tuhan lakukan. Alanido molonang ditangiang aliamanami deh. Salah satu yang diajarkan oleh Tuhan Yesus. Lehom madihami hanguluan siapare. Di hata-bata do memang ina paling hona ate mulu bahasa Indonesia makanan kami yang secukupnya do didok. Padahal hanguluan siapare itu bukan hanya persoalan hanya pangan yang dimaksud di situ. Itu yang diajarkan Yesus. Lapatan ini namolo Martin Luther mangalehon pangatusion taringot tusi. Didok hanguluan siapari itu beragam nena. Termasuk do ketika saya memiliki teman, memiliki sahabat yang baik. Tempat saya curhat. Haci dotong dangarong tempat ni bercurhat. Dangi haci dui. Ketika saya memiliki sahabat yang baik, teman yang baik, itu bagian dari hanguluan siapare, bagian daripada kebutuhan, kebutuhan.
memiliki tetangga yang baik. Ai mulu sudingkat pete tangga takkan acik dui. Kalau kalori bisi jauh masih bereng atau masih bolangam di. Terserap buhi rupanya. Kat tebui, tak tebui kan. Odo lama jalu epidemi itu silobah nak. Kan? So tak tebu, ati. Gebrak tebu persoaran di lingkungan ini. Itu juga kebutuhan kita. Itu harus sesuatu yang harus kita syukuri ya. Bagian ini hangul dua siap hari dui. Ya. Ada sekitar kita juga, rekan bisnis kita yang setia. Mulu pemimpi kita, para karyawan, orang-orang di bawah kita juga, mereka memang betul-betul kredibel, loyal, dipatuduhon rohan oh pikirannya. Sesuatu hal yang harus kita syukuri, karena itu bagian dari kebutuhan kita. Soalnya di minggu nasalpo kita tidak mungkin sukses tanpa orang-orang di sekitar kita, tidak mungkin. Itu juga sesuatu yang harus kita syukuri. Bagian ni nani guaranna hanguluan siapa hari dui. Ido didok Tuhan Yesus dari ajar ho kita martangiang jala dijabarkan oleh Martin Lutheri lebih luas dope dope pemahamat tataring kutunani guaranna hangulua siapa hari. Sesuatu hal yang harus kita syukuri di dalam hidup kita. Lapatanna secara garis besar kesimpulan dan yang dohonon nadison ima, ketika kita memiliki rasa bersyukur, maka kebahagiaan juga kita temukan dalam hidup kita. Molo sorong rasa syukur di kita, ingot tamu, lah corok kebahagiaanmu, tangarong las neroham, ingot tamu mai. Tapi ketika kita ada rasa syukur, kebahagiaan itu semakin datang, melimpah. Lasni roha mati sukacita. Itu yang seperti digambarkan oleh pemazmur ini. Di pergugu itu hatta mahita teh. Mendelani partikiatta. Semakin memahami bagaimana kasih Tuhan, karya Tuhan di setiap langkah hidup kita. Secara khusus di inang situa borugultom nanaing pensiun sederion di Paborhat Huriatta. Hobar tu aturan ni huriat tadi mulu marumur 65 tahun pensium ma sian hapar haladuni nak kami pihak kapedite songonido mulu marumur awan 65 tahun 4 tahun naik pensiun do sak kapedite onon sesuai dengan aturan ni huriat tadi. Hal naneng dohonok kutu inang ima perjulu syukuri inang mak songonani do ni hatan itu hatta. Jika Tuhan berkenan perjulu dipilih Tuhaniho najulu sekitar 14 tahun yang lalu lebih kurang gabe na pesona. Yesus medok gudang guna terzu alai otik guna terpilit ninna. Itu sesuatu yang istimewa di dalam diri kita songon naposoni di batak. Imana perjulu napa dua hon bersyukur mainang karena inang bisa menunaikan tugas panggilan dari Tuhan saat tu umur masa pensiun sesudah aturan nihuriata. Itu juga sesuatu yang istimewa karena bisa menyelesaikan kehidupan, karena memang kehidupan ini sonado di nabisuk, hidup ini adalah tahapan nena. Hidup ini adalah tahapan hidup yang kita jalani mulai dari kita lahir di dunia ini, bagian dari tahapan-tahapan itu. Salah satu dari tahapan itu inang selesaikan pada hari ini, salah satu. Tapi biasanya ketika kita menyelesaikan satu tahapan hidup, kita akan mempersiapkan diri kepada tahapan hidup yang berikutnya. Nak pe di posisi na pensiun inang ade aliang gotona situ minang hok dui ade. Di situ ngido koko, ai dak situ biau na isi madok, situ do peho. Ido molo tiuluge ni haga bibi, tohonani hot dui. Asing maju hona RPP, ate anggo RPP do tong memang setabi dicabut do tohonani ate. Alio down, pensiun do, artinya normal, ya. Hok do hoinang situ akamang tu peni ango ison yak situ na peciut tong. Hok do situ na sida guara. Nang pedang dituntut begugu, ide tong. Jina hudo inang sotung gebe nyang roham ate ma ngapeci besi situ na gebe nyang roham rupani gebe
Gebitu bisi surahat dang nama dok song ni hoinang ate daw. Pos dorohak wate. Ima tahapan na berikut leo matong akka masukat tu akka nauposo parhalado rikot dui membekali nasida songo dia madia do piho songo sada halak parhalado di tonga-tonga ni huriani Tuhani. Alani hatani di bata mabur hati hoinang di partikian perpudi nuaing di para di huriatta lau pasahaton muliati ni rohana tuho. Didok di sada Korin 5 ayat 5 belalu. Ope hamuak kadong aku nahina holongan. Marsi hohot jala sumuba-uba mahamu. Jala lam sumurung matotong di bagasan ulaun ni Tuhani. Ay di boto hamudo dang magopo halu jauh muna di bagasan Tuhani. 1 Korintus 15 ayat 58. Mungkin mulu hajol maun bui makalupahon natabain. Tapi Tuhan tidak akan. Dan arong nama gopo nataulah yang kita abdikan di dalam nama Tuhan. Sudi gabe tahu puji-pujian dohot hasangapon di guar namai di pergugi Tuhan tama inang rap dohot keluarga salihutna jala jalon ni inang dohot keluarga ma nang ragam ni pasu-pasu ni debata tua ka ari na nengro. Amin martang yang mahita. Puji-pujian hasangapon jala muliate ma di pasah rohanami Tuhan tututuho di sudiasi dohot holongmu tu ngalani asini roham do tuhat tutuhami bui hulak tahok kami lakkanami tu ngalani asini roham do bui hami mar parsaurat di bagas joromon makka muliate hon sudi dengan nibasam dohot asini roham nahu jalohami di tonga-tonga ni ngulu nami dada alani tua nami dada alani burju nami dada alani halubian nami ala itu ngasini roham do ale Tuhan jalaidona hupangasahok kami alani Tuhan muliate ma disudi asini rohami muliate ma disudi holongmu jalatung alani dole Tuhan ubay na tuk kami nang mangalakahon lakkanami nang mangulahon ulaw nami sigano paripe alani pasu-pasu mahatam na mamakulingi hami dohot na paingotok kami Tuhan asatung marsihohot kami di bagasan hatam jala marningot sudi dengan bahasa dohot asini rohami saksong ni mali Tuhan sadarion paburhaton ni huriamdo inanami situa erburu gultom tu masa pensiun hobar tu aturan ni huriam dinong makubel sinasida na salilingot Tuhan di tonga-tonga ni huriam hakabipi ceng karengon pasu-pasu masaluhut pakubesion nasida gabi marparbui me marparbui honnaulina dinggat ditikina le Tuhan jala-jalo manang pamilihon ni diri nasida nagabitaw hasangapon jala puji-pujian nang di guarmo atik tu kumurang dia kapakubesioni dia kapabahenan totong ma pasik kopi ali Tuhan marhiti asi dohot holong ni rohami sok songonima ali Tuhan rodohami nang pasahaton amanami alibong na dirawat di rumah sakit Sian Rayon 2 tung dia be parsahiton nama sa Tuhan dinasida ape hotangammu mamasu-masu akka ubat dot akka tindakan-tindakan na pinatupan akka dokter petu nasida Tuhan pakke being gabi gugune baru nang hamamalum Tuhan dinasida nang keluarga nang napature-turehon nasida pe totong margugu di bagasan guarmo Tuhan songonima pasahaton nami donang keluarga na tininggal hon ni amanami nang jumulu marujung ngulu amanami aman bicar siahan manadikon inanami inang buru marbon rap dohot yanakon manak pinopar nasida pangapul maho Tuhan di tonga-tonga ni keluarga di inanami nangakka pinopar nape
pargugui na sida makamonakon saluhu neng ali Tuhan jala tuaka ari na neng ro tumibu na sida tarapul monang na sida Tuhan di parukilon di sitaonon namasa di tonga-tonga na sida pe homa na setotong di pangasahon na sida li Tuhan nagabi haporusan dohot nagabi pangalualuan na sida soksongoni mali Tuhan perdalanan ni huriami diragamnya kapakubesion nami di kondisi pandemi COVID-19 porseado hami Tuhan perguguam nak saluhu na ruas ni huriape asa nang huriami pe totong bui makatidakon makubasi nang marparsauran hobartu pajuwamu tutonga-tonga ni huriai saha di homa nak puji-pujian nami ali Tuhan kolam mangasahon gorni anakmu Kristus Yesus martangyak kami Tuhan amin. Mari dimahita laus huhukma tapasahat piliata songon tadda mauliatini rohata tu inang situa borugultop mari dimahita Kami
masuk mahita tu acara paborhaton pensiun inatas itu air boru guldom anotik kemarin hita sian bukit di nomor 292 ayat sada Roma 70 inang situa boru guldom rap dohot keluarga laos ihuk mamuse nang saluhut akadongan parhalado maret de mahita. Pensiun ni inang situa buru guldom rap dohot riwayat pakubasion di tonga-tonga ni Huria. Surat keputusan dan ketetapan nomor 005-002-1-37-4-2021 tentang pensiun dari pelayanan jemaat sebagai majelis HKBP Huria Kristen Batak Protestan Cengkareng. Pendeta HKBP Resort Cengkareng yang berkedudukan di Cengkareng membaca aturan dan peraturan HKBP bab 25 halaman 65 pasal 6 ayat 6. Mengingat yang bersangkutan telah berumur 65 tahun pensiun dari pelayanan di jemaat, memutuskan dan menetapkan majelis yang tercantum namanya dalam surat keputusan dan ketetapan ini pensiun dari pelayanan jemaat HKBP Cengkareng. Pensiun sebagai penatua atau sintua di HKBP Cengkareng, Resort Cengkareng. 1. Nama Sintua Rominta Borugultom. Tanggal lahir 20 Maret 1956. 3. Ditabalkan Sintua 15 Juli 2007. Pensiun Sintua 18 April 2021. Alamat Rayon 10 Kampung Kalimati, Kedaung, Kaliangke, Jakarta Barat. Demikian surat keputusan ketetapan ini dibuat. Jika ada kesalahan, kekeliruan dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Jakarta tanggal 18 April 2021. Pendeta HKBP Cengkareng, Resort Cengkareng, Pendeta Sawari Togatorop SMTH. Daftar Pakubasion Perhalado Partohonan. 1. Data pribadi, strip keluarga. Guar Marga Situa Rominta Borugultom, tubuh menang lahir 20 Maret 1956, umur 65 tahun. Gorni Ama, suami Arnold Rensius Budiman Sitorus, marhasohotan 15 Januari 1980. Yanakon Tolu Halak. Sahalak dakdanak nunga jumolo namarguar kerpi papai sitorus nahinan. 2. Guar anak pahopu akarpi papai sitorus nahinan. 2. Epan gumondang sitorus nunga marhasohota tu Erna Juita Borusinaga. Tulu halak yanak konasida. Sada Yohanes Epres Enrico Sitorus. 2. Ephraim Matiu Absalom Sitorus. Tolu Erlan Enos Nathanael Sitorus. Yanak kunapatuluhon ima Ria Saran Boru Sitorus. Tolu data Pakubasion. Anggota seksi desa tahun 1996 sahatu tahun 2000. 2. Majalo tohonan haperhaladoon di tanggal 15 Juli 2007.
Tolu Seksi Kemasyarakatan tahun 2010 1 tahun 2015 pelayanan di wilayah Rayon 10 songonima SK dohot data pakobasion ni inang situa Boru Gultom Mauliate di hamuinang situa Boru Gultom hobartu surat keputusan nang binigi muna suak songoni dohot hobartu aturan dohot peraturan ni huriata HKBP dohoton pinabur hak mahamu tu masa pensiun mangasahon guarni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi parbadia di pasu-pasu jala ditabai Tuhan tama nang ragam ni asini rohana marhiti sianaka pakubesio muna songonima nang keluarga na mangalehon dukungan salilingon di tonga-tongani pakubesio muna sai gabi tau hasangapon jala puji-pujian di guarni Tuhan tamai saluhutna amin. Noaing pasahaton cendra mata situa jisi marmata dihamu dongan nami saulaun parhalado inang situa Boru Gultom om matikina huriata pabor haton inang tumasa purnabakti pensiun sian haparhaladoon martua doho inang nunga sahat diulaho tohonami 14 tahun di huriaun dison pasahaton di huriata do cendramata hobar tu program doho anggaran naung tinulopan di huriata saya makorhon las niroha mau tu inang songoninang keluarga nang pinoparmuna saluhutna debata mamasuhita butima Noaing marid de mahita sen bukit di nomor 450 los mulak maju hita tu inganat tabi so ni dokot inang Tauduti macaran apa nopon ima pasat hata maulate sian perhalado nama wakili tu pasat tamema tu amang situa pepak pahan. Shalom. Nahu parsanga pihami aman nami Pendeta Resort amang Pendeta Esto Katorop
naho persangapi hami amanami inanami dongan parhalado. Naho persangapi hami amanami inanami ruas ni huriata. Songoni nang yanakon nami napo sebulung dohot remaja. Jongjong hami dison amang inang madok hata di nama masuki masa purna bakti inang situa Borugultom hami jongjong mewakili dongan parhalado molo pe awison amang inang nama do hata ngados tahita ba sudema hitaon dapotan uli parjolo hita madok mau lihat itu hata perdengan basai di inak situa Borugultom ala dilihat hata dope tikina leheton di hita tikina dengganon di bagasan sadarion boy hita di bagasan hai pason marpungu di nama masuki masa purna bakti inang situa Borugultom. Di tikita balho kita inang najulu tahun 2007 kebetulan hita rak di tabalhon gabe situa di huriat tahun di bagasan hai pason do hita. Inang pe memasuki masa pensiun masa purna bakti di bagasan sadarion tong inang di bagasan hai pason. Hami pe akadongamunan aktif do pe inang berharap boy songon hamuna saha nian hula hami tohonan nami songon inang nang sa diulahoy nang tohonami boy hami memasuki masa purna bakti. Ngoliate do pasahaton nami tu hamuna inang dia pakobasya muna di huriatana sa lelengon. Tuhatama nama masu pakobasya muna secara khusus di rayon 10 nang di huriata di Cengkarengon. Marhiti pangulaw muna marsangap maguarni tuhata. Daktagamo suadong kahahurangan nami. Hami akadonga muna na aktif dapat maradopon hamuna enang mapun hamuma salpuho kamuma kana hamurangi akan ada ganima tapariaki 72 sidohonon nami saya di pasu-pasu tuhatama inang situa Borugultom dohot amang sitorus nang saluhu na pinoparmuna di nama masuki masa purna bakti hamuna asanggia totong di bagasan hai pason dilihat tuhatan nang akalasni roha di hamuna saluhuna di saluhuna poparamu jala hami pena tinggal tongma di bagasan pangaramotion ni Tuhan salenai upasa taima tu inang situa Borugultom mau lihat inang di pakobasya muna selamat memasuki purna bakti madi inang Borugultom dohot keluarga. Tuhan memberkati. Tahu duti mamusia acara taima masuk nama dohata nama wakili ruas ya roy 10 tu amang B Libong asa Roma 7 nasida. Shalom. Horas ma dihita sa luhut na. Parjulo moliate matutu tapasahat tu amat tadibata. Natotong mangiring-iring kita sian arina salpu saat tu sadarion. Lumubi mai di arina ulina dengganon di papungwa sinirohana hita di bagah coronaon di parminggota arian di HKBP Cengkarengon. Alani sisa datang yang mahita anggiak matutu. Sude ruas ni HKBP Resok Cengkarengon. Totong di pasu-pasu Tuhan. Lumobi mai di acara-acara kebaktiata sai di padau Tuhan ma nang aka parmaraan. Dison jongjong hami di acara purna bakti ni inang situa Borugultom. Lawa pasahaton hata nauli hata nadenggan dohot hata hamoleteon nami. Hami mewakili ruas sian rayon 10. Alea dorang so pasatami hata nami pasaton nami hata hamoleteon nami nahormati hami amang padita Resok Cengkareng. Suang songoni mana hormati hami
inanami amanami parhalado ni Huria Resort Cengkarengon. Suang-suangonima amanami doho inanami salut na mahamu ruas ni HKBP Resort Cengkarengon. Nang dia nakon nami salut na naposobulung dohot remaja. Jadi dison di partikian nauli na dengganon hami sian ruas rayon 10 pasahaton hamalotion ni rohanami tung macayla situ tu rohanami inang situanami Borugultom doho di keluarga saluna hu pakilalahaw kami do dengan ni pakubasya muna di rayo 10 na salilingon dang diboto hamuloja molo hubay huti-hutami do inang situanami sipata di bolus samudo udan do las niari dang marnalo jahamu lao manopot bagas ni ruasi marsada-sada lao pasahaton aka program ni huriai alay songoni masipata aka ruason hami ruason sipata pitor hurang sigok do hami lao merespon aka program ni huriata hape nang hamuin ang situan nami nung atung macailoja. Alani di kesempatan sadarion hami sian ruas na adong di rayon 10 mangido maaf mahami diaka kekurangan nami. Asa sidohonon nami tu hamuin ang situan nami mertua mahoy ng situan nami. Alaboy di dalam toko tugasmu sebagai situa sampai purna bakti. Ima si hamol tahun ni rohanami mertua mahoy ng situa nami. Asa tangyang nami petutu tua mata debata say dipasu-pasu Tuhan ma akan naji nama ni tangammu. Sehat-sehat mahoy ng situa nami penggeng saur matua. Bato gutugu pahopu satu namar nini satu namar nono. Suang-suangonima do keluarga saluna. Rap dohot keluarga hamu berbahagia mahamu memasuki masa-masa pensiunon dohot amanami sitorus dohot saluna pinoparmu anakmu do borum enang situan nami lumobi may do aka pahupum na tuluy. Say dapat makasita-sita na sinakat mirohamuna di keluarga muna be. Di keluarga muna inang situan nami dapat makanauli dapat makanadinggan tujulon na ron pasu-pasuon ni amat tadibata. Ima sidohonon nami hata hamuloton nami tu inang situan nami do keluarga. Alay arong do permintaan nami molo di edday naon referen maon. Mohon maaf molo salah permintaan namin. Alasongoni bidang ni rayon 10 2 kecamatan non, kecamatan Cengkareng 2 kecamatan Kembangan. Mangidu kami nang penunga pensiun hamu nang situa nami. Asa tong maaktif pamu. Adong do niya situa libong. Alay molo holo sahala niya mangidon nung mangula. Agak palu jauh do mangi. Pai ma adong naukak rohana. Adong naukak rohana sian rayon 10 lao makubasi huriata na adong di rayon 10 molo hubere kami idealna naing manian tolu situa di rayon 10 asa tangyang marsitangyangan mahita ditikina dapat masongon atara poni adong ma akka generasi penerus na ukap rohana gabe situa di rayon 10. Jalope haton mohon izin tu amang padita nami mohon kebijakan tu kami khususnya rayon 10. Songoni ma hata hamoleton nami Tuhan ma nama masu-masu ita. Horas ma. Mulia tema hata napasaton hata moleton mo ruas yan amang libong ope tau duti macarata ima napatoluhon mengapus yan
keluarga pensiun, tu amang keluarga Sitorus do inang Borgultom. Persilakan Roma Hamudujul. Shalom. Horas madihita sa luhutna. Nahuhormati kami amang padita togatorok uluan ni huriat taon. Nahuhormati kami amang inang parhalado ni huriat taon. Nahuhormati kamu sudah seksi-seksi na adong di huriat taon. Nahuhormati kami sudah dewan-dewan na adong di huriat taon. Mauliate ma amang di pasahat rohanami Tuhamu ala rodo hamu maddohoti masa-masa pensiun ni inat taon las tutu rohanami tarlumobi ma dihamu amanami inanami parhalado ni huriat taon dongan ni inanami on na mga radoti ula-ula di huriat taon atik beha daktagang suadong kesalahan minta maaf kami amang dohot tamuinang maapok kamu ma ang giat hadengganon tujuluan ni arion. Mauliate ma dihamu amang Tuhan Yesus memberkati. Tarlumobi ma di ruas na adong di rayos 10. Gumos dodohonon nami amang inang alana usiring mahamu berhadapan dohot inat taon. Mulu tungadong nasala baik pakuling pelayanan minta maaf kami yang sebesar-besar atas nama keluarga kesalahan-kesalahan na terlanjur maaf po kamu ma amang dohot tamu inang asa dapat akan nauli na dengan olah niot tujuluan ni arion songop permintaan ni amat talimbong nakin au sendiri pe do majujui inat taon paima adong situa pengganti do generasi-generasi kujujui pe inat taon asa do makubasi membantu madongani situa amang libong posma rohamuna amang inang asal masehat inat taon siap bo mangulahoni dakpola gajang dohonon nami inang tuhat kama madongani kita sa luhutna mauliate ma dihamu mauliate ma dang di tuhat ta pardenggab basa butima Parjulo mauliate dohonokku tu debata Jahuba para sirohai pardenggan basai nama marar ngeluku sampai saat jala di atas ni mau dung makatai satu kenari dohonokku ma hormat dia mang pendeta amang sawari tuga torop mauliate amang disudiakan pelayanan muna dohok bimbingan muna tuau tangoni nang tuinang hormat nami da inang dihamu songoni nang tu sude dongakku parhalado ama dohot ina mauliate ma dohonokku tuhamuna lamar gugu mahamu makubasi huriat tau gudang do pe tantangan na lao adu pamuna songonau pe gudang do hujalo tantangan na lai oma ngesahak biau sadarion di parak Tuhan iya gawe ula-ula na di huriaon nang hamu pe
sahak mahamuate songonau haduan purna bakti hamuna sabar hamu madalani asa tamu tu purna bakti songoni nang susude ruas ni HKBP Cengkarengon na huha holongi di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus na bolonon mulai sian na met na remaja na poso nang songoni na matua mauliate ma di pasahat rohaku yang paling dalam Tuhamuna kalau kia do rohaku di hamuna naing dunia markoba sau lebih leleng alai peraturan mate iko masohot di 25 tahun alani mangidu mau dohot gomos nang tusude hamu mungkin godang doka kesalahatku tu hamu pasti ya dong ate alana 10 tahun lobi ta berdongan tu ka dongan nau parjolo do pensiun jadi nah sengaja pe mungkin dohot na sengaja mangidu maaf mau dohot na sedalam-dalamna ikhlas kamu maaf kamu kesalahatki nading gani maingat kita teh tangyang masih tangyangan mahita di masa pensiun pe hami pasator nami do pe tangyang nami nang mangidu dohot gomos tu sudah hita nadong di bagasan joron itu hanon tangyako kamu au asa margogo sehat jalaboy hulahon di masa pensiun nang pegodang tantangan alai melota pasaha do dirita tu Tuhan jala didongani Tuhan kita lamangulahosa nang songoniaka di tangyako kamu hami piatong tangyako nami do asa sehat kita sude jala sada na paling huhalason di da mengalami nagudangon akasahit sada na tuhu halason di hurion dangadong hami perhalado naborhat alani kopi songoni nang amanami pendeta di Huria HKBP Cengkarengon ima basa-basa ni Tuhan nang songoni pe mauliate madohonon nami Tuhamuna disudea kadengga basa muna na di pasahamu hamu Tuhami ima melalui akapambahan muna sadarion tu sotar balas sami doi nang amang nang songoni kaya nakoku akan apa sabulung remaja sian Tuhan majalo hamu doi nang damang dah balas ni jadi songoni mahata sidohonokku turuas na dirasa pulu tong do godang kesalahanku minta maaf yang sedalam-dalamnya lupa hok kamu masian rohamuna nauli mai taingot teh botima sahat ni hatakku Tuhan memberkati. Mulai tema sekonima rangkaian acara pabohaton situana pensiun ope masuk mahita tu acara minggu mari di mahita sian bukit di nomor operasional pulpitu ayat sada laos congcong mahita salihutna Ali di batama namin na di banwagijak kodo harorwan ni saluhut sila leon na ringgan dohot nasa uli basa na mauliutus. Upasat kami masian na nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asa lam hutad dahami
Gudang ni silihol-lihom mi Tuhami. Asalam girgir hami madok muliate Tuho. Marhidi-hidi Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say romaharajaumu, say sau malomo ni roham di banua tongosong na di banua gijang. Leho matuhami sa dari kanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panisanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakko Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasarhon madamena tutodim. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna horas. Salam sehat. Mulia temanang di pemusik song leader dohot kita para lado nama kubasi ulama. Tuhan memberkati. Songo sungguh-sungguh dihita selalu namang inang ala sesudut titing patupan ni huriata do acara ramatama tuhita selalu nanong mendapat undangan baik kategorial do akan seksi-seksi asa Roma hita madoti acara ramatama di Serbaguna songo nima hupasatami saruna horas mau liate.
Ya, kepada permusik juga kami undang untuk, dan tim media, multimedia akan segera ikut ke acara Ramah Tamah di gereja. Kepada tim musik dan multimedia agar hadir untuk mengikuti acara Ramah Tamah di gereja kita. Terima kasih.